Mis más cordiales saludos, colegas del Colegio San Francisco de Asís. Les habla el profesor Armando Perdomo. Este video es a petición de unos colegas del colegio, pues que me manifestaron presentar problemas a la hora de grabar en su computadora con Windows 7. Eh, Presenta un ruido, una especie de interferencia, un sonido como este. Si usted presenta ese ruido, tiene un 90% de probabilidad de que lo solucione con estos pasos que se van a dar aquí. ¿Por qué 90%? Bueno, si usted sabe que su micrófono, el micrófono externo que conectó, está en buenas condiciones y que la tarjeta de video pues no tiene alguna falla interna, lo más probable es que sea la configuración del equipo lo que esté afectando el sonido de grabación. Esto para el caso de las lacto, ya que las lactos vienen con un micrófono incorporado y al conectarle otro externamente, eso puede provocar el ruido, ¿no? Aparte de otros factores. En una PC también puede pasar lo mismo. Si se le conecta una cámara web externa, las cámaras web también traen un micrófono y puede estar generando este ruido. ¿Ok? Bien, debemos hacer entonces tres operaciones. Primero, desactivar el micrófono que está en el computador y dejar solamente el que vamos a utilizar, el externo. Segundo, debemos aplicar una configuración de reconocimiento de voz para que limpie un poco el ruido. Y por último, graduar el nivel de audio del micrófono, ¿okay? El nivel de amplificación y el nivel de sonido del audio. Con esos tres pasos, pues, si todo está funcionando adecuadamente, si todos los dispositivos están funcionando adecuadamente, se debería solucionar el problema. Dicho esto, entonces comencemos. Nos vamos entonces al botón inicio y vamos a buscar donde dice panel de control. Presionamos la opción panel de control. En panel de control nos dirigimos donde dice hardware y sonido. Luego nos vamos a la sección sonido y ahí vamos a buscar la opción que dice administrar dispositivos de audio. Vamos a presionar esa opción, administrar dispositivos de audio. Bien, al presionar esa opción nos debe aparecer esta ventana que lleva por nombre sonido y tiene 4 pestañas: reproducción, grabar, sonidos y comunicación. Ok, pues nosotros vamos a presionar la pestaña grabar. En grabar nos van a aparecer los micrófonos que tenemos ahí instalados. ¿Okay? Ya yo tengo desactivado el de la computadora. ¿Sí? A ustedes les va a aparecer algo así. Si ese es el problema, lo voy a activar para que puedan visualizarlo. Ok, lo más seguro es que les aparezca algo así. Bien, ¿qué es lo que tienen que hacer ustedes? Primero, detectar cuál es el micrófono que van a utilizar, el micrófono externo. ¿Cómo lo hacemos? Bueno, de manera sencilla podemos dar unos toquecitos al micrófono y la barra verde se levanta, ¿no? Manifiesta un movimiento. Bueno, obviamente al hacer eso ya sé que el micrófono que voy a desactivar es el contrario, el que no manifiesta ningún tipo de movimiento en la barra verde. Entonces le damos clic a ese micrófono, le damos botón derecho encima y después le damos en deshabilitar. Importante aquí, si ustedes, como es mi caso, lo voy a deshabilitar aquí. Aquí tengo una opción que dice mostrar dispositivos deshabilitados. ¿Okay? Botón derecho, generalmente eso aparece desactivado. Yo lo tenía activado. ¿Por qué? Porque yo quería que se viera el dispositivo aunque esté deshabilitado. Pero estándar aparece así. ¿Qué significa eso? Que cuando yo le doy en deshabilitar, botón derecho, deshabilitar,
el micrófono desaparece, ¿no? Apareciera que se hubiese borrado. ¿Por qué? Porque no está esa opción. Si ustedes quieren que se vea, como lo tenía yo, en cualquier área blanca dentro de la ventana, le dan botón derecho, habilitar, botón derecho, mostrar dispositivos deshabilitados. ¿Okay? Botón derecho, mostrar dispositivos deshabilitados. Le da un clic y al darle clic aparece el dispositivo que deshabilitamos. ¿Okay? Se muestra, indicando que está deshabilitado. Un detallito pues importante. No se asusten, no vayan a pensar que lo borraron, porque no sabemos si lo podemos utilizar en otra ocasión. Bueno, está aquí deshabilitado. Ahora nos vamos al micrófono. ¿Okay? El primer paso ya lo completamos, que es deshabilitar el micrófono. El segundo paso es darle clic al micrófono que estamos utilizando y le vamos a dar botón derecho. Cuando le damos botón derecho aparece la opción reconocimiento de voz. Vamos a presionar esa opción, configurar reconocimiento de voz. Le damos clic, se nos abre esta ventana. El reconocimiento de voz es una opción para tu poder hablar y que se escriba el texto. Todavía está en prueba en Windows 7. Me imagino que en Windows 10 lo deben haber mejorado, no lo he probado, pero es muy interesante. Sin embargo, bueno, no es lo que nos interesa ahorita. Nos vamos entonces aquí a donde dice configurar micrófono. Presionamos esa opción. Y se nos abre la ventana de asistente para configuración de micrófono. Y nosotros aquí pues vamos a activar la opción que se adapte pues al dispositivo que estamos usando. Yo tengo activado ahí micrófono con auriculares. ¿Cómo lo activamos? Le damos clic al circulito que aparece en el lado izquierdo de la palabra. ¿Okay? Si queremos otro, le damos clic y ellos se activan. En mi caso, activé micrófonos con auriculares. Bien, selecciono mi dispositivo, nos vamos al botón siguiente, lo presionamos, luego nos aparece este mensaje, configurar micrófono, y nos dan algunas indicaciones, ¿no? Importante porque vamos a hacer una lectura, colocar el micrófono a unos 3 centímetros de la boca, no respire directamente en el micrófono, asegúrese que el micrófono no está silenciado. ¿Ok? Bien. Si ya nosotros llegamos a este punto, hicimos el paso anterior, pues ya estamos seguros de que no estaba silenciado, porque se movía la barrita verde, había sonido. Bien, vemos eso, le damos al botón siguiente. Y aquí comenzamos esta lectura. Pedro dicta a este equipo. Prefiere dictar que escribir. Sobre todo, lo prefiere al lápiz y al papel. Ok, esta es una lectura que debemos hacer para que el reconocimiento de voz haga como una limpia pues más el audio, la grabación. Le damos en siguiente y nos muestra este mensaje: el micrófono está configurado, el micrófono está listo para su uso en este equipo. Al aparecer esto, simplemente nos vamos a el botón finalizar y lo presionamos. Listo. Listo el segundo paso. El tercer paso, esto lo podemos cerrar. Nos vamos a la X y cerramos. El tercer y último paso es entrar a las propiedades del micrófono para graduar el audio y el volumen. Botón derecho, propiedades. Y nos vamos aquí donde dice niveles. Lo más seguro es que no se esté escuchando muy bien. Niveles. Ok, aquí en mi caso sí, no se desactivó. Generalmente cuando hacemos la activación de reconocimiento de voz, se baja el volumen aquí, donde dice micrófono. Y entonces no se escucha muy bien. Si lo tenemos por aquí, generalmente
realmente lo deja como en 40. Y esto también queda, aquí no se escucha. Entonces, esto debemos graduarlo. Yo lo coloqué en 10 y esto lo coloqué en 100. Ok, vuelvo aquí. Nos vamos a niveles y aquí entonces, donde dice micrófono, yo lo coloqué en 100. Ustedes pueden colocarle menos, dependiendo, eso es a su gusto. Y donde dice amplificación del micrófono, yo lo coloqué en más 10. Si ustedes ven que se escucha muy bajito, lo pueden subir. Y ahí graduamos el audio. Le damos entonces ahora en aceptar. Y aquí también le damos en aceptar. Y ya ahí estaría listo nuestro audio. ¿Okay? En el mío se escucha un pequeño ruido todavía, pero sin embargo no en comparación a como estaba antes. Esto es debido a que la tarjeta pues no es de muy buena calidad. Sin embargo, pues es aceptable, se escucha y podemos trabajar con nuestra computadora. Saludos, cualquier duda, por favor, pues pueden escribirme en el WhatsApp y yo estaré tratando de ayudarlo. Gracias y nos vemos en la próxima.